Mistar Nur Kamal, Mistar Sadek, ere bútottu honnúa sóiyi ar honnúa nasóiyi? Ar mottú kiyólla duní zonoré nasóiyi lage báiyain, duní zonoré kiyólla gorot lage? Onar side hondilla, mor side kiyólla duní zonoré kiyólla gorot lage? Ar duní zonor sóiyi yó lage, golot ó lage. Ere bútottu honó ekkán conclusion, honó ekkán faisala ki aijjar video mazé nelaiyum. Tóile báiyain, video ki gorí cúru gorí. Mar, mar. Dehó ni, aisé foijjonto aibar nam niyas nai de. Ducmon ókkol munafek ókkol, añára añtur bozai Allar ducmon. Yani ki ducmon ókkol munafek ókkol, añára añtur bozai Allar ducmon. Dekó niya, añárar bái Sadek bái, tui guccá no óiyo, kintu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor nam óilde Muhammad Sheikh Adnan. Onora ze durot asó, e durot mane bála asó buli acá gorí, añío alhamdulillah ki asó. Kissúdin agottú January 8 tarík, 5ta 52 mazé, mane Mistar Nur Kamal uggwá ki Mistar Sadekor babute uggwá ki video saijjé kiyó, yián do onora hoit faron kiyór babute diyan. Etodilla huntáiya baadi ól, ar gúri aiccí só, dekó niya, añárar bái Sadek bái, tui guccá no óiyo, kintu tuáñttún aijjó zehón social media mazé haz goríballa, endilla gorí haz goró no, yián dahá bolla tuáñre. Tui beci foicá ola. Onora de hoi faron mane ki Mistar Nur Kamal híyan mazé ki hoiyé de Mistar Sadekor babute. Tar poddin binna uggwá ki video saijjé hone, ibar against hone, Mistar Sadeke ar against, Mistar Nur Kamalor against. Ze mane ki anchor. Ducmon ókkol munafek ókkol, añára añtur bozai Allar ducmon. Yani ki ducmon ókkol munafek ókkol, añára añtur bozai Allar ducmon. Endilla maincé ducmon endilla goríbo de. System ibára goríbo, tora forba no goijjó, mui zendilla forba no goijjum, tora forba no goijjó. Mohor famous óiye manúic uggwá juwa, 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 juwa. Beci ocánti lage de hotá ekkán hoi. Alaki Mistar Nur Kamal agottú sai role beci boro play goríbo hone Mistar Nur Kamal, hétolla bóle agottú hone saijjé video Mistar Nur Kamal e híyan yad rakiban video mazé. Yíane beci ekkán boro role ekkán play goríbo video mazé, hétolla bóle Mistar Nur Kamal e agottú saijjé de yián ki goríba, monot rakiba. Te yián sári bade íba ki hoiyé de yián de onora hoi faron. Yián hoi fari bade amotto tar poddin binna, amotto tar poddin eriya hone saijjé, Mistar Sadeke saijjé, arekkán video íba mane ki hoiyé de ki, añára Allar ducmon, endilla fendilla hodún hotá hoiyé, zendilla ki onora video mazé dekó na. Toi endilla hodún hotá hoiyé hone, Mistar Sadeke zendilla ki Allar ducmon ogaira ekká dikká hoó, hotá hín óilde Islamic dairar uore, Islamic history, Islamic zodi kissú zodi research gorí sailé, kissú zodi giya gorí sailé, mottor halaki héndilla no báiyain, Mistar Sadek báire homot dile halaki héndilla no hon sa, kiyólla héndilla hono hoi no fare, zar mone tare. Há, ekkán onottú ki asé de, surot asé ki, híba kiyólla agottú añáre attack goríbo, tolla añí yó ki uijjí de, attack goijjí ba zañte niki héen hoiyar giya, kintu hé tor gori hoi no fare. Cúruttu íba video banai de mane ki onora thiañ loi, ekká dikká gari wagaira ekká dikká ki no daháiyo, kiyólla maincór bála wagaira dito só, ar ekká dikká ki Rohingyare ekká dikká hín ki no daháiyo, aró ocánti ragibo héen gori hoiyé de. Kintu one yó héen hoiyar mane ki cúndor gori arekkán diba, direct añára Allar ducmon, mui famous óiyom, endilla óiyom, undilla óiyom, ze fate more hínsa goribo, báiyain famous óile mottor en goribo. Halaki social media mazé goró de giya no báiyain. Etolla bóli mane ki one ziyán niki hotá ekkán hoiyón, añára Allar ducmon, híyan óile mane ki ekká gori ki sóiyi no hoddúr. Te mane Islamic giyar uore sailé mottor híyan óile mane ki mana báiyain héndilla hotá hín hoó no hoó no to. Biroto táka foribo, añárattú hínottú ruka foribo. Te háir felairo, yián felairo bade amotto lagatar one de bahas mazé aiccó. Mistar Nur Kamal one guccá no óiyon, onora homot de no óiyin, mane Mistar Sadek onora yó ki guccá no óiban, ar mor video íba báiyain ki attack ono, mane ki hono ekkán last ottu conclusion faisala kol neilaibo, mane ki hone sóiyi hone golot yián ki neilaibo, onora video ki last forzonto saiban. Te tarfore yiánor tarfore mine amotto ki Mistar Nur Kamal ar uggwá saijjé video hár loiyare, point loiyare. My daughter angry héen hoiyare uggwá mane ki video saijjé, ziba mane ki point loiyare hotá hodún hoiyé. Tarfore yó video sári bade point der hín video saijjé Urdu mazé point der uore. Ere ki ki hoódde hín de onora do hoi faron, mottú hono hono Urdu, Urdu mazé ki ki hoité sai de. Ar Mistar Nur Kamalor ekkán hotá de yián ekkán point der image or sual no no. Accá ze point der image or sual héen hoilé mottor yián beci boro hotá. Dóñr bade ítara onora sual goribo. Yián mukallaf bicara mane ki akal balek no de tolla, ziyán mone yián one cíkai de tolla, ítara mane ki ei hotá mutabek ham gorer de yián. Tarfore one zodi ítara dóñr ói de gile yián more kiyólla gora faiyo saba. Endilla hotá hoilé mottor one juab keéngori di fariba? Halaki social media mazé ítara aniyare endilla endilla gala gali, zemon naki onor fuaye hoódde, mui iskulor mazé sair zonore firam, onor maiyafuaye hoódde, benchot ekká dikká, há, Mistar Sadek hoiyé, kintu point der loi hono ekkán ki nai ere. Has nai kiyólla, point der zaga point der, onora zaga onora. Hoijja onorattú óiye, attack onorattú óiye, onora goriba de. Héçe bútore abar point no, yián hono chance odda nai, no chance yián. Toi háir felairo, Kiyólla híyan mui hotá kiyólla golai ende video mazé kiyólla fuaindór ekkán ki asé, image asé, hítarar bála ekkán ki do, torbiyot do. Hítarar ekkán bála ki do, torbiyot do, híyan ekkán ki, beci ekkán boro cíkka. Tó one dari keçé dite ekkán social controversy mazé dite baza dile motto. Ítarar image keén óibo? Ítara ze bata óibo, hálaki mone goró de mane ki Urdu mazé hoibo motto mor fuain famous, mor fuain endilla, endilla. Añárar 100% or mazé 90% maincé Urdu buzé ehón. Toi ítarar image, ítarar ekkán suwal foida no óibo. Tor ki bái ine ese mesi ikka dikke endilla no óibo na. Bela ero yano, tarfore hedun tedun gori bade amotto last ot to mane ki, yián kiyólla hoide amotto galali gori aiccé de, kiyólla mastor Sadek ekkán hotá hoi de, at hára Allar ducmon endilla ondilla hotá hoi de, yián ore beci gom no lage, motto to gom no lage, hálaki kiyólla zani. Toi onora amar audience, onora review hondilla zani, motto to hotá yián gom no lage, at hára Allar ducmon ikka dikke, hín babote dile ami to saile motto lamba zaibo video. Hín babote dun no laimmo, kiyólla hín mazé kissú ki asé? Dolil wagera ókkol asé, hín hána no mui dito no somar hának. Toi tarforeyo híndilla hotá no hon sa. Onora hon de ore attack goijje saiban, e attack híyan mutabek ki goriba de, giya goriba de. Kiyólla? Yaman giya ek kathon mani namile tumi ekkore ek gola lamite saile mastor Sadek ore homot dira. Híndilla hon no mare. Híyan olla buli tuáñra bout hodo hodo. Ar mastor Sadek ekkán hotá híyan hoide hono galai no, kintu mastor Nur Kamale boro boro galai goijje. Ekkán video mazé hode ki mastor Nur Kamale, añára 100 200 tiya hamai. Añáralla buli, añáralla buli, hín beci boro tiya bade, hín no dahaiyo, en, men, un, he, me, se, edun no hode. Tarfore mastor Nur Kamal hotá hín hoi bade yo, tarfore last ot abar galali gori are en hode, mottu tore dun dun, dui dun asé, mane ki ek bosta, bosta ki asé, tiya asé, hono hode mastor Sadek ore hode. Ago hode 100 tiya, ya hode ek bosta, ya hode ki, mui tore zabai ari giya gori felai ari, mor tiya asé, mottu he dun tiya asé. Toi in ki? Endilla uggwá hotá asé. Hoile hoódde 100 tiya, amotto hoódde ki, mui tore zabai eri mari. Endilla uggwá hotá asé niki social media r mazé? Allahu Akbar. Toi ehón yiánor mazé lagi, honnánor mazé, duni zon golot kiyólla, mottu, mor review r mazé. Onora yián hoi no farom, onora to duniya, duni zonor bútore to haró sóhi lage, haró giya lage, yián comment box or mazé zanaiban, kintu mor bútore to duni zonor ki lage? Golot lage, duni zonor na sóhi lage, kiyólla? Zibá niki mastor Nur Kamal asé, mastor Nur Kamal ibáye ki goijjé? Ibáre añára sini ki Rohingya news channel buli here, Rohingya, mane ki hóbor battiri wagera ókkol tulo buli here, kiyólla maincóre help ó gore, Baluhali mazé, Baluhali fujje de yiánor mazé help goijjé. Ar news or mazé yó ki, news wagera ókkol fottidin update ókkol ki, diyat táke. Hénku yián añára ki gori sini. Héçe bútore bútore kissú en dark hodún work gore de onora hoi faron mastor Nur Kamal, zibá niki asé ibe, zibá niki Tara Banu. Buli here zin niki, endilla ki Bangla giya ókkol, natok ókkol mari diya, Cox's Bazaror endilla hín loi ere ki gore? Ibe óto natok bana. Hálaki one yián buli zon gone one 100% mottu aro zanon mastor de one, it's not allowed in Islam. Hondin maiyafuaindór loi ere video bana, endilla natok onnan moto, endilla mane ki love story video banan, hín óile Islam mazé allowed no de, hín óile Islam mazé jaiz no de, hín mottu aro bála gori zano falla, mottu onora dolil hono ki pec gorá no foribó. Yián mui kiyólla homot dile ar one video bano, bano, héçe hodún en short hodún dhalon one, zin niki beci corom lage, beci ocanti lage. Héndilla short, héndilla reel, héndilla short hodún ki? Eddur dura giya finna hodún short ki goron one, saron onor page or mazé. Beci ocanti lage yiánolla. Mottu yiánolla onor ki lage? Golot lage. Onor hard work, onor hóbor battiri, onor maincóre hodún help goródde hín mui héngorí onore salute gorom. Kintu one hodún zin niki side effect hodún far onor channel or mazé, hín loi ere onor image borbad ói giyói. Hín óile kiyólla onor image or hotá homot de no, hín loi ere Islam or mazé dabba ayer, hín loi ere Islam or mazé ki ayer, hono ekkán hotá ayer. Etolla buli mui onore ki, onor hamore fosón gorom, kintu onor hodún en ham fosón no gorom, zin niki Islame ki no de, jaiz keran no de, goronottu. Etolla zibá niki channel uggwá news channel asé, onore fottek zone bálobace. Mastor Nur Kamal or moto onore fottek zone ki gore bálobace. Ar gura, gura loi ere, dhoór foijjonto, bura foijjonto onor channel ore sa. Onor channel ore sa. Ar uggwá ki añára de hédin naiccé de. E line ibár mazé, zibá niki social platform mazé, onorare beci maincé añára age onora hín saitam de. Tarfore one uggwá zibá niki mazottu ya hédin ar bútore, Tara Banu love story, SMS ikka dikka hoó de. Inde short ókkol saron de, híba sara bondo gorí don. Mui hono onor híyanolla buli mane ki onor ham uinor mui diyai farom, kintu ekkán diyan ham hínore ki diyan, amar hétolla buli molla buli one ki golot. Mui kintu mor audience olla golot niya mui hoi no fari, onor audience olla golot niya hoi no fari, kintu molla buli ki sóhi no, onor ham hínor mazé. Tó tarfore dusra nombor Mister Sadek. Mister Sadek ibáre mor side ottu kiyólla golot thoron nai hoile, Mister Sadek ibá óile, há, Hollywood movie maijje, thík asé, dahá giyé Hollywood, ibar wagaira ókkol zedún niki activity ókkol asé, ibar nature, ibar nature héndilla de mane ki hondilla. Zemon niki bus na car wagaira ikka dikka ittadi zin niki wagaira garir mazé Ibá video goríbolla, ende sompurno video goríbolla zaga no fa, ere zeda mone hoó video gorí de. Ar tarfore tiañ hodún dahái dahái ere maincóre ki goríbo, tiañ hamo, ikká goró, ukká goró, héen gorí ki de hodún motivate goré. Añárar youth ókkolore ki goré, motivate goré. Añárar youth ókkole kintu Mastor Sadeke yián no zane de, íba hoçé, añára hoçé. Amerika íba, añára Rohingya, añára Cox's Bazar, zeén niki ki Jamtoli, Baluhali, Kutupalong, añára héçe. Toi héçe na business or ki asé? Modern asé, kintu eçe business gorí faribó né? Eçe zodi ekka gorí Cox's Bazar ai no fare de eçe, giya goríbolla, ham goríbolla, ekka gorí Sitang zai no fare de eçe. Toi hoó de tiañ hamo, tiañ hamo, keéngorí hamaibo tiañ? One zodi cúdu tiañ hamaito hon de, hono ekkán idea dahái no zon. Há, kintu one cúnar ham goró, thík asé. Cúnar ham, I supported, híyan añí ki gorí, support gorí, kintu ekkán ki, mane tiañ hamo héen goille no óibo, hono ekkán idea, hono ekkán giya diya foribo. Ar idea dile óre no bonibo, kiyólla añára óile kempo añára beggún ar zone hái solir de, añára Allah taala ye der, usila ar zone ber. Onottú yián buza foribo, Mastor Sadekor hoódde. Te hétolla video banabar agottú hoiba de ki cúdu tiañ banaiba hoiba, tiañ hamo héen hoiba de no. Tiañ hamabar uggwá ki torika, ziba niki strategy uggwá onottú ki gora foribo, tuwaiyare diya foribo, ziba niki dóri fare. Endilla mane business no. Business har ekzone gorí no fare. Yián ekkán hotá monot rakiban. Business o zagar maze óibo de, ze zagar maze ki supply and demand. Ere kempo, kempor maze supply and demand or beci hom, low ebbere. One de yián hoi faron, business or ekkán role play gore de ki supply and demand or. Te ere kintu ere demand asé de cúnar tolla. Ere yó cúnar demand tákile kintu ere ki gorí no fare, afford gorí no fare maincé. Afford gorí no farile mottor tui tará keéngorí business goribo? Toi tui buza no foribo, cúdu business goró, cúdu tiañ hamor, cúdu ham goró, cúdu en goró, tiañ bade kessú no, halaki mor nozoror maze tiañ dóil bura jinis kessú nai. One hoó de tiañ hamabolla, Islamor maze héndilla no. Fañs okto nomaz san foriyare cúdu oktorin okto hái hái, yián óilde ar duniyar modde aró asbab. Yián maze kessú goittá accé no, cúdu Allah taala añára yián maze forikká dibolla diye de. Hono ekkán yián no, há, mor ekkán usul ki, fañs okto nomaz foijjum, Kuran Córif foijjum, ar kessú future olla ki goijjum, báibbum. Halaki yián odde allowed no gorí, future olla bábon yián, kiyólla yián Allah taala bábe buzé. Zodi Islam odde dekíle, kiyólla ehónor zomanar maze ki gorí bábi sa foribo, morot un fuain or, mottor un giya or, ikká or, ukká or. Mui zeçé mone hoó eçé zuwa kélaim boi, ikká gorim boi, ukká gorim boi, fana háim boi, cigarette háim boi, yián no. Uggwá nizottú uggwá dárana táa foribo. Nizottú uggwá ki akol solim, zemon naki common sense táa foribo. Yián tákile mottor buzí fare. Toi ziba niki Mistar Sadekore yián olla buli mane ki bul mone goron fonná olla buli, tiañ de hamaito hoibe. Kintu híbar ekkán strategy, hono ekkán niyom, torika ki no de. Dahái no de yián olla buli híbar ki tar, yián to bul tar. Mane ki yián to nasohi tar. Kintu híbar zedún niki hard work asé, back on maze eriya híbar background ot golile, híndore mui ki goron, support goron. Halaki mui duni zonore support goron, Mistar Nur Kamal and Mistar Sadek duni zonore ki goron, support goron. Kintu hítar hodún endilla dark work asé, zin niki dark side, dark effect asé, zin niki mane ki, añárar society r maze ki gore, inore boro ekkán impact fore. Yián olla buli mui hínore ki no goron, yián no goron. Kintu mor audience, hítara onorar audience, híne ki hondilla goro, hondilla hítara review mui hoi no faron, zodi hítara babote hoi gotto de review táke de hono sóiyi hono golot, onora comment box or maze ki hoiban, mui zanai eban. Mui yó de ki, mor koumore mui beci support goron, mottu beci gom lage Mistar Nur Kamal, Mistar Sadekore, prottek zonor gom lage. Tarfore ítara hono en hono ham asé, zin niki ítara no saiyare ki gore, ham odún gore. Yián olla buli añárattu har ekkán social media r maze video upload goronor agottú yián bába gore de mui yián video kiyólla saram de. Halaki yián loi ki faida óibo de, ki cíkibo de yiántu? Kende? Halaki social media mane za, yián honikka raj no to. Híbar uggwá de malik asé, híbar uggwá asé, kintu tui mane video dhali faror mane, tuáñr híndilla himmot asé mane, tui ziyán mone yián dhali fari mane. Yián loi ere soi, añárar giya community, añárar society r maze ki impact foribo, añárar ekkán dec, añárar ekkán aijja kessú grow ói no fare de dec, yián or maze ki impact foribo, cúdu tiañ hamaito bole mone kessú torkib dórai do, kessú maincóre, o há, mui uáno ki gorom, onore salute gorom, ziyán niki onek fuaindore modot wagaira okkol goro, ar híndilla madrasa maze modot okkol goro, kintu híndilla one no, Mistar Nur Kamal báiye ki gore, modot gore, ar híbar kome ki gorom, beci support gorom, one de héndilla nai de marketing or maze. Kintu híba mottú nozorottú neri giyé de kiyólla, zin niki tara bar mobile hín hono hono osubida nai, hín maincóttu wá táke bul hodin, bul hodin ki hín de, hono hono héndilla video hono nuai Mistar Nur Kamal ttu, kintu to hoi diyon de mui. Ar onora guccá no óiyon, zedún niki mor video asé, hítara mui hono attack goron no bái, mor ekkán mor video banabar purpose óilde ki hoile, en ekkán socio cultural issues okkolore loiyare, héndilla detail or sáte bohos goron, detail or sáte hotá hon yián óile mor ham hétolla buli mui mor video lamba de tolla, kintu mor video maze gole mor hámaka history, education, hono ekkán hámaka ki faiyare zaiban onora, zate niki onorattú nirac no lagibó. Ar hétolla bóli mane ki more etó dinolla bóli ki hoijjó, sobor goijjó dinolla bóli beca beci ki cukuriya báiyain. Ar mor video zattú zattú niki attack lage, ítarare hoito som onora video skip no goriban, zate furafuri ki goriban, watch goriban, zate buzi fariban attack no. Tobe onora buzi faijjó né no zani, kiyólla mottú dui zonore bála lage, kiyólla mottú dui zonore golot lage. Yián mui onorare share gori diyum. Ar onorattú dui zonor bútore honnúa sóiyi, héen hoito saile onora hí comment box or maze ki aiba, zanaiyare aiban. Mui ekkán onorare hotá hoilum ki, ziba niki sorboprothom video hone goijjé attack or video, Mister Nur Kamale. Mister Nur Kamalore mui beci support goronor bawojudiyo, tarforeo híbar babote ekkán hotá hoito samar, ziyán niki onora funiban, guccá bazar no óiyon, ziyán niki agottú híbaye hoi aiccé de ki, ziyán niki gari ekkán asé, gari yiánor maze fisóttu light zoler mottón, yián óile bára loi ar giya gore. Yián óile híbar ekkán has, yián onorattú hon urbo, híba zeén goribo gorok goi. Kintu híbattú yián mone gora foredde ki, maincór ekkán bála ekkán dahá fore, maincór dile cúdu gari wagaira ekkán de ekkán de dahá tó gile, maincór ekkán nozoriyat ki óibo de yián, kiyólla añára hoçé táki bái, añára ekkán bacár maze táki de. Toi añára zodi gari wagaira edún tiya foicá dekíle, añárattú himmot bar ói zaibo, zate niki añára himmot bar ói zaibo, tor fasa ókkol, fasa fasa ham ókkol goribar añárattú ki óibo? Himmot óibo, fasa fasa ham goribar himmot óile mottón añára fulice dóribo, añára fulice dórile mottón añárattú ziyolot za foribo. Añárattú ziyolot za foille mottón añárar decór image olla ki aiyé, sual aiyé. Añárar decór image olla sual aile mottón añárattú ki aró long term period za foribo. Toi ekkánor zoriya hoddúr dóri ki ótto? Hétolla bóli cúdu gari wagaira ekké dike tiya foicá no dahái, cúndor sáte uggúa céra gorí channel kúli ar fottí din upload goró, daily routine banai ar mane ki hon torikar uore tiya hama zade, hon torikar uore tiya hama no zade, hondilla óile hondilla de, hondilla no óile hondilla de. Kintu mui support gorom hare, Mister Nur Kamalore, kiyólla íba fottí din hóbor ókkol sáre, zane tumi ki añára íbattú ki gorí, hóbor ókkol beci funi fari. Cukuriya híyanolla bóli. Ar onore mottú beci gom lage, kiyólla one beci ki modot goró, kintu Mister Nur Kamale ki goré be modot goré. Tarfor arekká hoito somot ki, sorboprothom attack ki bái goijjé de tolla bóli, zodi mor review mutabek zodi somot de dekíle, are dui zonor bútore to mui 4.45 star dim hare, Mister Sadekore, 4.4 star dim hare, Mister Nur Kamalore. Halake mui ibare beci ditum hare, Mister Nur Kamalore, fore 5 star furafuri ditum. Héçe kintu ek borabor ek fura kiyólla homa félai endilla goille, cúruttu íbaye attack goijjé de. Attack íbaye gorónor zoriya aijja ekkán tor ekkán ki óiye de controversies, all content creator or mazkane ki foida óiye de, hétolla bóli mui ibare ek homa félai de, kintu híbar attack or zoriya, híbar hamor zoriya no, híbar hamore mui ki gorom, salute gorom be. Íbar attack or zoriya íbaye cúruttu goijjé de hétolla. Halake íbaye ekkán ziyán niki hotá hoiyé, hone, Mister Sadek, yían ekkán boro hotá, yían yad rakíba. Háir hotá hín ki, ar no hoiyum, híyan mui bout hotá hoi felaiyum. Ar zodi mor hotár bútore honokkán zodi ki gorbor, honokkán zodi misa wagaira ekká dikká, zemon niki onorattú honokkán zodi foñsa hotá lage, zodi kile more ki maf gorí diban. Ar bái, ekká gorí comment box or maze hoi aiban, mottú honnán golti óiye, honnán golti no. Zate niki mui yían ar uggwá video r maze ki gorí farum, sudari farum, ar uggwá video r maze golti yían mui ki ói, change gorí ai farum. To mor review mutabek héndilla. Arekkán hotá mor youth olla, yar generation olla, yar mane ki zin niki samne zaire leader, añárar youth okkol bonibo, zen niki bout fuain okkol bonibo, héndilla hítarare hoito somot deri a lot about it. Yían babote ekká gorí ki huciyar tákiba bái, honnán. Duniya yían hono añáralla no, duniya yían zara niki duniya mutabek solito sai hítaralla. Añáralla ekkán ziyán niki duniya soro cúndor, ki, masir foóir borabor óito dá duniyar maze, añárattú, añárar óito yían cántir zaga. Jonnotor masir foóir borabor óito dá no, yían duniya. Hétolla bóli mui ekkán hoito somot de kiyán goille bái, كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. तुम लोग बेहतरीन लोग हो, तुम लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते हो, तुम नेकियों का हुक्म करते हो और तुम बुराइयों से रोकते हो। और यही ईमान का राज है यार, और यही ईमान है। तो आप लोग इस तरह से रहो ना, जैसे कोई बुराई कर रहा है, उससे मना करो। अगर किसी ने गाली दिया बाहर रास्ता में, उसको कहो, "यार, गाली नहीं दे सकते, इस्लाम में ये सब मना है।" और कोई खड़ा होकर पेशाब कर रहा है, ये सब कर नहीं सकता, ये सब मना करो। और हम लोगों को क्या हो गया यार, हम लोग तो अभी माँ की उम्र की और बहन की उम्र की लड़कियों की डांस देख रहे हैं टिकटॉक में, तो क्या करेंगे? हमको तो यही आता है ना लाइफ में। Ekká gorí Urdu gola diyum bái, guccá no, kiyólla hoilé mui zettót maze Arobi hoijjóm, híyan maze ki asé, Urdu asé, híyanolla bóli mui onorare bála lagibólla Urdu. Há, mui yíano hoi farim, 100% bútore 90% maincé Hindi otóba Urdu ki goré de, buzé de onorar Rohingyar bútore Hindi, Hindi talented fuain ókkol asé, Hindi, Hindi talent ókkol asé, zine niki zodi kessú zodi añárar decólla ham goittó sar de óile definitely 100% incállah oboicco gorí faribo. Mui tolla oboicco ki gorim bái, dua gorim. Ar ekkán diyan rakíba de honnán, nizor activity nizottú rakíba bái, mui ki gorom, ki no gorom, mor ham zodi ki ór, ki no ór, mui ekkán decólla ki gorom, ki no gorom, mane ekkán nizor iyan nize rakíle cúdu ar zonor giyan yián dile noóibo. Mottú mori, mottú tábor dara. Cúdu arzonor en goille noóibo. Edún tiañ asé. Cúdu arzonor fúañti, endilla, ondilla. Cúdu arzonor entertainment goille noóibo. Cúdu Bangla wagaira ikká dikká hín, hín loi híndilla goille noóibo. Híndore unfollow gorí do aijjá. Zine niki maiyafuain dahá, zine niki maiyafuain loi video an, zine niki ki gari wagaira tiañ loi video sola, híndore ki gorí do, unfollow gorí do. Kiyólla onoráttu hínor zoriya ki guná ókkol baribo. Zate niki hínor zoriya onoráttu ki hóraf ham ókkol gorá zaibo. Hínor zoriya mane ki wagaira ittadi. Zedún niki duniyar fosa ham asé beggún gorá zaibo. Hínor zoriya ekkán guná ki óiba? Dabba óiba. Zodi miyad nanor hotá aijja biccá no zoddo dekíle, onorár samne zaiyóre hín loiyóre ki hámaka more ekkán hoi aiba, comment box or mazé hoitó fari sói diya. Hénolla buli mui hoiyum de onorá ki gorí no faren, ucca no faren. Kiyólla mor hotá hoar style endilla de. Aijja loti oi manúic uinore, oi content creator uinore, oi giya dark website, oi YouTube or video uinore, oi TikTok or video uinore, oi Facebook or video uinore, zine niki héndilla fosa wagaira, zine niki maiyafuain ikká dikká gari wagaira ikká dikká video ókkol bana, zine niki añárar society r mazé borbadi bade honó ekkán no anibo. Ítarare kuwar unfollow gorí do. Abar saiyó, entu mutabek yián no loiba de Mister Nur Kamal, Mister Sadek or Ahmod no. Halaki héndilla bout, mane añárar Rohingya community no. Pura world or video sai añára. Pura world or hínor, America wagaira ittadi hínor hotá homot de cúdu Mister Nur Kamal, Mister Sadek, ítarar hotá homot de no, híyan mone no goijjó. Abar tumiyo kiyólla attack goró híyan hoiba saiyó. No, mui attack goró de no, mui attack goró de fuain no. Maincé more attacker mone goró de kiyólla mane cúdu mor video last foijjonto no sai de. Há, halaki mui buzón de ki mor video ki lamba diya, kintu mor video mazé goille de dekíle education, history wagaira, zine niki geopolitics, ikká dikká zedún niki socio cultural issues hín beggún ki tákibo. Yíanolla buli ki video wa last foijjonto sai de, yíanolla buli ki beca beci cukuriya báiyain. Ar zodi sóddo dekíle aró beci ki faida óibo, ar zodi mor video buzi faijjó de dekíle ar zonore ki gorí do báiyain, share gorí do, zate niki mane mui onorar hañsé aró video ani farim. Ar onora support gorónor zoriya ar mottú mane ki añárattú mottú ekkán impact fore, onekkán forok fore. Tó báiyain, onora video buzi faijjó no zani, ar buzi faijjó de dekíle, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.